Sa mga pangenot na barata, truck na waranin preno 10 persona lugadan. Paggamit ng tempered glass kan mga tricycle, planong ibusol kan Legazpi City Council. Water pumping station sa Legazpi City, plano man nadugangan. Asin, Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week big celebrar. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Biyernes, Nobyembre 29, taong 2024. Sa detalye, 10 persona ang na-record na lugadan kan mabunggo nin truck ang sarong modern jeepney sa Santo Domingo Albay kasubagong aga. Pagkaraot kan preno kan truck, pigtutok dong kausa kan insidente. Si Regine Bue sa bilog na detalye. 10 persona ang nalugadan sa pagkakabangga kan sarong truck sa sarong modern jeepney sa Kahalabaan Tinampo sa Kampurok 5, Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, alas 10:20 kasubagong aga. Kabali sa mga irido sa insidente, ang driver kan duwang imbweltong behikulo, asin ang mga pasahero kan modern jeepney na tulos man na ipigdara sa ospital. Istorya kan nakahiling kan insidente, nakatukaw siya sa sarong tindahan harani sa pinangyarihan kan mahiling niya ang pagdaos-dos kan truck, hasta sa masapol kaini ang likodan na parte kan modern jeepney na nagkausa sa pagtagilid kaini sa taho kan Tinampo asin sa pagkakasubsob kan truck sa kubo harani sa lugar kan insidente. Abang nagtuturko-turko kami, makusugon sin pakang morning truck, ali dyan. Pag makaskason siya, huni man na modern jeep, garo nakalihis-lihis na, bigla niyang nasagip sa modern, kaya nakaano duman. Tapos may sarong pasayro akong nahiling na nakabulagta, nakared na bado, duman ako inabot ka nervyos. Pero si driver kan truck, hanggat wala sa polis, dahil man nagluluwas siya. Tapos tadto, kusa nang nagruluwasan sa mga pasayro kang Egypt, so garagi baga siya sa bintana. Huli kan insidente, haros magduluwang oras mananaging gubot ang bulos kan trapiko sa lugar. Basado sa inisyal na impormasyon, hali sa Hepatura kan Santo Domingo Municipal Police Station, hali ang truck sa laog kan sarong factory sa lugar kan mawaaran ininin preno hasta sa mabangga kaini ang gate kan factory, sundo sa magdire-diretso sa Tinampo na nauli sa pagkakahagop sa modern jeep ni nahalin tabako asin pasiring kuta sa syudad ni Legazpi. Sabihin ta na nga ni pong aksidente po ini, pero siyempre dito mo po pwede dyan na may pagkukulang po talaga kasi unang-una, auto mo dapat i-check mo muna kasi araw ka po, dakulan na dadamage. So, mahalita po yan sa investigasyon. Parumdum ko manggilayon po na mag-iiringat and then i-check na po ang mga auto kung meron po kitang auto para po iwas aksidente po. Kasi ini po, mechanical failure rin. Sisay man po ang gusto kong aksidente, di ba? Kaya lang po, siyempre, dapat i-check mo pa rin ang sayo mong pagsadiring sasakyan. Tulos mo na nagkundo sa rin flashing and Bureau of Fire Protection sa lugar kan insidente, ngayon mahalian mga bubog na nagkalat sa Tinampo. Sa presente, padagos pa ang pagigibong investigasyon kan otoridad, in kaso may magsaangat in kaso, pwede ser na mahapang sa kasong reckless imprudence, resulting in multiple injuries and property damage ang truck driver. Para sa mga barata tatak Bicol, Regine Bue. Konsehal Luis Gutierrez planong ibusol ang paggamit ng tempered glass kan mga tricycle sa syudad nin Legazpi. Ang obheto kan opisyal, dalanon sa report ni Hercules Barbacena. Daipig uyunan kang 41 anyos na tricycle driver na si Romel Civiliano kan Barangay 28 Victory Village, Legazpi City. Ang plano kan Legazpi City Council na imbis typical na windshield, tempered glass na ang ibugtak sa mga tricycle sa syudad. Sigon kay Romel, mamumugtak sa nasindang mga driver maging ang sa idang mga pasahero sa alanganin. Bako na kaya ini kasing linaw ka nakato danindang windshield. Kung sa ko'y alang, hindi ko pwede ibo na tempered ang salming ng tricycle. Mas lalong madakulon ang krimen kung magkakaiwa kitempered ang tricycle. Para man sa 40 anyos sa tricycle driver na si Alden Bernal, bako tempered glass ang solusyon sa mga despido sa tinampong embeltuan mga tricycle kundi maging maingat na sana sa pagmamaneho nga ni iwas aksidente. Depende po sa klase ng tempered glass kasi may tempered glass na kuwan na mga bako siyang safety.
Ang planong inikan LGU Council, partikular na ni Konsehal Luis Gutierrez, Chairman on Public Utility, nag-ugat sa nangyaring diskwido sa barangay Kugun ka nakaaging simana kung saan may sarong binawian in buhay makalis na matamaan sa diog ka napasang windshield kan tamaan man kan uminangat na steel plate na nakabugtak sa pigkukonstruir na tinampo sa naunang bita na lugar na inagihan in sarong truck. Sigon sa opisyal, iniansaro sa nahihiling niyang solusyon nga ni mapreventaran ang siring ng mga diskwido. To say resolution to encourage our sa tuyong mga tricycle owners, both private and public, na maggamit po kaining tempered glass or heat-treated glass na tigapod as their windshield, both passenger side and of course driver side, for the safety po kan sa tuyang drivers and passengers. Dugang pa ni Gutierrez, dahi man nakaipuhan na ipaghandal ang mga driver, kulit bago pa man ini mandatory. Pagduduon niya, daano pa man sa naini asin maagi pa sa halabang proseso. Sa tuyang pag-iriba sa TODA, asin man po sa mga private na nagagamit ng tricycle. I'd like to remind all of us na mag-ingat man po kita perme pag yaong kita sa biyahe. We always have to be careful, especially na ang daratan. We are representatives of the public riding consumers. So talagang ang hagad mi is mag-ingat po kita. Tiwala si Gutierrez na magiging signifikante ang kontribusyon kanaunang bitan na inisyatibo sa pag-ibitar sa mga diskwidos tinampo asin pagprotehera sa buhay kan mga pasahero asin mga mamang drivers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. LCWD planong magdugang nin pumping station sa Legazpi City. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Ngani matawanin kasimbagan ang problema sa supply nin tubig sa nagkapirang lugar sa syudad nin Legazpi, pigpaplanuhan ngunyan kan Legazpi City Water District o LCWD na magkaigwanin panibagong pumping stations. Sa ika-26 na edisyon kan kapian sa Bagong Pilipinas kasuudma, Nobyembre 28, sinabi ni Jesus Enrico Moises Salazar, ang General Manager kan LCWD, na plano ninda ining ibugtak sa Barangay Buraguis asin Barangay Taysan. Kadakol pada kayaan sa indang mga nariresibing reklamo hali sa mga residente kanaunang bitan ng mga lugar. Dapit sa naeeksperyensyahan na maluyang supply nin tubig. Sigun sa pamayo, pigahalat na sa nanindaan pondo para sa nasabing proyekto na nagkakantidad nin 500 million pesos na pigdonar kan lokal na gobyerno kan Legazpi City para ini ang maiimplementar na. So malaking bagay po na may pondo na pwede ilaan sa amin na exceed na 500 million. Yun po ay first time second time, pero it's a big amount. Ibig sabihin, 500 million is enough for any water district. As a matter of fact, others can only afford 20, 30, 50. We can afford about 100 million for a loan. But this is the first time that we will be receiving such big amount. And if that is given to us, we will be very thankful. And the city of Legazpi will benefit from it. Apisar kan mga naunang bitan na lugar, makikinabang man sa naunang bitan na proyekto, ang iba pang pagtaraid na barangay Arog kan Upper Mauyod asin Upper Tula-Tula. Dugang pa ni Salazar, in kasong marealisar na ang proyekto, magiging 24 oras na ang supply ng tubig sa mga naunang bitan na lugar. Hindi po yun sapat, pero sapat po yun para magkaroon ng high-impact projects na may makikita agad ang benepisyo sa mga tao. Ibig sabihin, makikita ka agad na may extension and expansion ng water supply papunta sa south. Makikita ka agad na yung dating 8 hours to 12 hours na supply magiging 24 hours. Makikita ka agad na yung dating turbid na tubig ay pasado na sa Philippine National Drinking Water Standard at safe na inumin. Sa ngunyan, abuton sa 22 million liters kada aldaw ang pigtataong supply kan PhilHydro sa LCWD. Asin posibleng madugangan nin labi sa 5 million liters sa pagsikad kan proyekto. Siniguro man kan opisina kan LCWD na padagos ang sa indang pag-inguwa ngan imamakaray na ang supply nin tubig sa syudad nin Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Desdasin na Bicol Party List nagkondusir nin toolkits distribution. Asin higanting Christmas tree sa Legazpi City pinailawan na. Yan ang sinibapang bareta sa pagbabalik ng Bicol All-in TV.
Marahin aldaw sa Indo gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa Saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa Indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indong gabos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Piling Hubenes sa Albay, tiripon sa ika-13 selebrasyon kan Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week na pigkondusir ka sa Udma sa Legazpi City. Man iba-ibang ahensya kan gobyerno, aktibo man na nagpartisipar sa selebrasyon. Si Arielo Bea sa bilog na detalye. Pigpapasalamat kan 24 anyos na si Jonathan na napukawan sa iyang kaisipan pag-abot sa iyang mga derechos bilang sarong huben. Naging posible inihuli kan pagdiripo na pig-atindiran niya kasudma para sa ika-13 taon kan Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week na pigkondusir sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Sabi niya, bentahin nanggad ang may aram kaya saan maging mangmang. Kaya dain niya nanggad pinalampasan pagkakataon na maka-atender sa aktibidad. Plan din po bilang ako isang SK chairperson and isang registered social worker. Nagpa-plan po kaming i-re-echo yung mga seminar na matututunan namin dito, lalo na sa pag-uphold ng OSAIC, yung parang maturuan yung mga bata, lalo na ang kabataan ngayon, masyado ng sa social media, maiwasan nila yung kumbaga pag-aabuso na sa form ng social media. Nangyarot sa selebrasyon ng Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Bicol. Kasabay kan selebrasyon, nagkaigwaman in fun walk asin mob dance. Pigpartisiparan ini kan 150 jóvenes hali sa tulong pampublikong eskwelahan asin youth organizations sa syudad. All in all po, we have 150 na mga participants from different schools at saka yung mga youth representative natin.
Meron din tayong from the different interagencies like yung mga Bahay Pag-asa, yung BJMP, at yung members of the RJJWC na nandito po ngayon. So ang estimate na nandito po ngayon ay 150 to 200 yung mga kasama po natin. Presente man sa selebrasyon ang manlain-lain na ahensyas kan gobyerno, arog kan Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Commission on Human Rights, PNP Legazpi, Bureau of Jail Management and Penology Bicol na nag-opresir man ng libreng serbisyo arog kan libreng upaw asin kadagol pang iba. Of course, yung members of the RJJWC, siyempre yung DSWD, sa pamumuno ng aming pinakamamahal na Regional Director, si Director Norman Laurio. Kahit po wala po siya ngayon, pero yung buo yung suporta niya, nakita nyo naman yung full force yung DSWD na nandito po ngayon. So we have DSWD, we have Commission of Human Rights, si Director Arlene nandyan ngayon nagdi-discuss. We have Bureau of Jail Management and Penology, si Director nandito po PIA, DOH, PNP, at yung iba pang mga interagency, mga children and youth na nandito, schools na represented na nandito. Also, we have with us yung ating mga Bahay Pag-asa po. Madurar ang selebrasyon sundo sa Nobyembre 30. Sa bagong Pilipinas, bawat bata may pag-asa, ligtas na lipunan para sa bagong henerasyon. Ang naging tema kan selebrasyon ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya. TESDA asin ako Bicol Party List na naonin toolkits para sa indang mga bagong graduar na scholars sa Albay. Uyaliwat si Ariel Obeya. Saro si Nanay Ivy, 44 anyos kan barangay Murok-Morokan na Rapu-Rapu, sa masuswerteng nakaresibin ng oven toaster halit sa Technical Education and Skill Development Authority o TESDA, katuwangan ako Bicol Party List sa pagkondusir ng toolkits distribution kasugma sa San Francisco Institute of Science and Technology Gymnasium sa San Francisco, Malilipot, Albay. Sabi niya, bilang saro sa mga scholar kan partido sa kursong Bread and Pastry Production NC2, dakulang tabang para sa iyan mga nanodan sa pag-aaral asin man ang oven toaster na dagdag sa magagamit niya sa negosyo bilang may sadiri kisarong bakery sa indang lugar. Ako lang po yun nasa tabing sir sa muta. Arog sa kuya, may saday pa akong business na bakery. Kaya nagpursige ako mag-adal kayan. Tapos nganing maka-avail man po ako kayo na libre bagang toolkits. Tapos sa Harong, so bakery ko kaya harayo sa muya. So di sa Harong, duman sa Barriumi, may nag-order kay mga cake. Di at least duman makakagibo ako pag may mga order sila. Di dagdag income po bagad ako lao na tabang. Apwera sa Bread and Pastry Production NC2, natauan man yung toolkit ang mga scholar kan partido sa Driving NC2, Cookery NC2, Assembly Solar Night Lamp and Post Lamp Course, Bread and Pastry Production NC2, Service Electrical as in Overhaul Small Engine Course. Kasubagong aga, natauan man in portable sewing machine as in toolkits ang 127 scholars kan partido na nagklase sa dressmaking. Kinibo ang distribusyon sa Santo Domingo, Albay. Excited po ma'am kasi pa mag-start na magtahi, makakapagsimula na ng opportunity na gumawa ng mga hunda. Masaya po, sobrang saya kasi makakatulong siya. In the first place po kasi, marunong na rin talaga ako mag-dressmaking kasi yung lola ko nga. Then makakatulong din sa amin actually kasi nagtatahi po talaga kami. Kaya malaking tulong kasi yung makina namin dati, sira na. So makakatulong po talaga. Thank you po sa TESDA, asin sa ako Bicol, sa lahat po ng mga tao behind po dito. Presente sa distribusyon sina Congressman Jill Bungalon, Santo Domingo Mayor June Aguas, asin ang kangudan na tugang ni Congressman Saldico na si Diday Ko. Sa inot po ang sakuyang pasasalamat at grateful din po ako sa mga taga Santo Domingo, asin bako sa maskibo sa taga Santo Domingo na may mga araw pong programa kainio na natataw po ang TESDA at the same time nakatabangan kang ako Bicol Party List na talagang bako lang po sa indang family kundi po sa komunidad makakatabang po ining programang ini. Well, first and foremost, I would like to congratulate all the beneficiaries of this STEP program, no, which is the dressmaking. So right now, magkakaroon tayo ng toolkit distribution. Nandiyan po yung sewing machine natin, no, na pwede na lang gawing as a starter toolkit. Sa Gabos, congratulations sa mga graduates nitong dressmaking. It's a cooperation project between Ako Bicol Party List and our partner agency, TESDA. So,
sana ingatan nindang maray ining sewing machines dahil bibihira ang araw kaining program. Actually, you can see sa face ko, mas excited gari ako than them. Kasi, you know, I wanna empower women talaga. Yun yung dream ko for all of us na lahat tayo, we have our own capacity na mag-make ng living. So we want a sustainable life for everyone. Orgulyo naman para sa manihamiento kan San Francisco Institute of Science and Technology na permisindang napipilikan ako Bicol Party List na maging katuwang sa pagtabang sa mga individual na may mga gusto pang maabot sa buhay. Mientras tanto, parte ang toolkits distribution sa tabang sa hanap buhay program kan partido na may obhetong matabangan ang mga kababayang nasa laylayan na makahawas sa katiosan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya. Higanteng Christmas tree kan Highlands Park sa Legazpi City pinailawan na. Ang magarbong pailaw na yan tinutukan kan sa tuyang pag-iriba na si Regine Bue. 3, 2, and 1! Here we go, ladies and gentlemen! Pinailawan na kay ng Miyerkules, Nobyembre 27 ang Giant Christmas tree kan Highlands Park sa Legazpi City. Talagang mapapawaw ang sisay man na mapasyar digdi huli ta apwera sa 54 feet na Christmas tree. May mga nagagayunan man sindang dekorasyon na additional attraction. Ang pamilya Alvarado pero sa mga naghalat kan pailaw. Sulit ng gadaa ang sa indang pag-abang sa gayong kan pasyaran. Actually, mahalaga talaga ini kada maabot ang Pasko kasi para po ang Pasko kasi is para sa mga aki, para sa family. Kaya maugma kami na kompleto kami ngonya na bangging ini para masaksihan ining pailaw kang Highland. An magbarkadang ini, warang idea na magkakaigwanin siring na aktibidad kaya labi man sindang na surprise lalo na sa mga ipiglatag na performance. Oo, tapos madami din siyang napasayang tao. Actually, nagpunta kami dito para lang mag-dinner. Hindi namin in-expect na merong pailaw ngayon. Tapos yun, nagtatry din kami ng ibang mga foods dito. Mas na-feel din kasi namin yung Pasko kapag syempre may mga ganitong event, then yun, may mga pailaw din. Presente man sa pailaw sinda ABC President Hisham Ismail, asin Legazpi City Mayor, Attorney Alfredo Garbin Jr. na inumaw ang esforsos kan pasyaran para maipamati sa publiko ang diwa kan kapaskuhan. Inina ang katulong taon na nagkaigwanin in granding pailaw ang Highlands. Inapod ninda ining silyab o sparkling lights. One of the major objective kasi kang Highlands is to create to give entertainment, especially sa mga park goers, na maski na ano pa ang estado ta sa buhay, mahirap ka man, mayaman ka man, we have the chance to celebrate yung kapangakian sa tuyang kagurang ng Jesus. May mga nakalinyada man aktibidad digdi arog kan Battle of the Bands, Miss Gay Highlands 2024, Dance Revolution Year 3 asin iba pa. Bukas ang Highlands Park po on alas 9 nin aga, sundo alas 2 nin maagahon. Lunes, sundo Domingo. Barato man ang entrance fee, kaya don't worry. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue. Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. 26 na daw na sana. Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat, asin happy weekend.